tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera ku Times Television TTV tafikanso ndi program ina ya Times Exclusive. Mprogramu imene timakhala tikulankhula ndi anthu osiyanasiyana amene ali ndi nkhani yokuti auze mtundu wa Amalawi. Dzina langa ndine Wonder Msisia ndipo programu iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Wow, I think Tapefish looks amazing on that wall. The electric blue cut it for me. Come on, look at the tango, candy pink, then orange, orchid line. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mulendo watu program yatu ya lero ndi Mr. Hadrod Nzeru Mkandawire. Ndakulandirana Mkandawire. Mkandawire ndi Executive Director of the Malawi Local Government Association mwachidule timati MAGA. Ndathokoza Mkandawire kuti takupemphani kuti mubwere mprogramu iyi munativomera. No, thank you very much, and also thank you very much for explaining the invitation to me. Kulinkhani zambiri kumene ku Malawi Local Government kuzoti tikambirane mprogramu ino kusintha kwa malamulo a CDF zoterozo koma nkhani yamene yakulamutu ndi maphungu a nyumba ya malamulo ma MP adakapitilira abe ndithu kugamba za bungwe lanu la Malawi Local Government Association kunena kuti kodi malamulo amene amayendesa bungwe lanu ndilotani. Iwo mkulankhula mwawo akunena kuti bungwe limeneli silidakhazikisidwe ndi Act of Parliament. Pachifukwa chimenecho akufunsa kodi mphamvu zanu mazitenga kuti kodi mmayenera kuti muzipanga zimene mukupangazo tipati ambe pamenepo kuti kodi mwina likulankhula ndi munthu osayenerera. No, it's a very good starting point, because it will help to clear out the misconceptions that are there. Most of the Malawi adziwe kuti chenjeni ndichi. Choyamba nchonena kuti not all institutions in this country or all organizations in this country, including amagwira ntchito ngati public service, akhoza kukhazikisidwa ndi malamulo of Parliament. Act of Parliament ndiye statute kupanga establish an institution imene ndikupasa chisanzo cha public service National Trust Fund yachukaba yenkamanga ya MLS. Yes, ikugwira ndalama material almost ya public servants. Koma palibe Act of Parliament inakhazikisa that institution. Chabwino. Central medical stores imagwira ntchito mkwala nziko mwezi on behalf of government. Koma palibe Act of Parliament inapanga establish. Pano tukamba za ma central hospitals also 4 nziko muno ali akuyenda ngati ma trust koma palibe Act of Parliament inapanga established. So MAGA ili ngurmenero is a public trust incorporated under Trustees Incorporation Act. Minimum meso anapanga register Public Service Special Trust Fund. Kamukapita Central Medical Stores, kamukapita kuifungu cha nice, kamukapita ma central offices nakambao. Amalola kunena kuti boma can make a decision kunena kuti bungwe ili ukhazikisidwa kwa zake zako koma lipanga register under mamula wa yakuzopanga mina bana bandera Eskom anaitwa Statutory Corporation ka limited company. Yes, boma matopanga zimenezo. So the government that time ilakapa nsini makoso ini unduna boma ngona nakamba kuti this institution is independent. It's in the same way makoso oka. Autonomous institution as a trust and imapangidwa established under trust deed. Yomwe malamulo amalola kuti mkozo panga establish institution. Trust deed muchi maigamo chiro zomwe zigwira mphamvu zache komanso ndi mene muzi ndisazitsakusa
The Minister of Finance, sorry, Minister of Justice, akangovomera kunena kuti ndasainira nguipasa certificate under that trust deed, that becomes a legal established institution. And no one already mandate to question this legality. Inuyo ndimaziwa kuti inunso ndinu wa malamulo, ndinu lawyer. Yes. Mukuganiza ngati chifukwa cha anaphungwa nyumba ya malamulo akumafuna atapeza zifukwa zofuna mwina bungwe lanuli lizimveka mwina mwache kuti chifukwa cha why do you think all of a sudden they are arguing about your legality as an institution? We may speculate officially, but unofficially, because onena kuti nkhani ya CDF. Chifukwa chakuti aphungwa nyumba malamulo akuona ngati kuti association poti ndikupenda pita ku court ukafunsa court kunena kuti kodi mtitambasule ma guidelines amene alipowa ndi chiro mwene maipia magwira CDF active involvement kuti satana are they inconsistent with the constitution also the general legal process framework. So because of that kodi tanena kuti sizoyenera nakhala kuti mwamba ndewu ndi aphungwa ena sana chitenge bwino. They also akuona ngati kuti the only way is to silence the association. So whatever is happening there, but that is almost usually behind the back. We know. Ndoziwa ino munalipa chiopsezo ndikuziwa ine kuti anthu ena mpaka na amafuna kupereka chiopsezo pamwe wanu. Yes, I know. Nkhani ngati zimene zizi. Exactly. How did that affect kagwedwe kanu kantchito pomaona kuti mukulandira ndithu ziopsezo zokuti kodi iwe ndiwe ndani ufuna kupanga zimene wakutuma ndani cholinga chako ndi chani? Yeah, so basically I'm a person who believes when I go to law responsibility, you should not abdicate from responsibility. Now, another manchito, Makosoro, the association that I'm very body, who the identity to Matiku, the big shito. They another resolution to decision work, who did my duty is to do that. If I don't do that, it means I'm abdicating for my role. So I cannot abdicate for my role, you may not have a big shito. And the Bukanchika as long as I'm following the policies as association within the broader framework, there's nothing to fear about. Yeah, sure. Nde taida ifiragale nkhani ya CDF. I think ndi nkhani imene idautsa pili pachigwa. Yes. Koma eventually zikuoneka ngati mwina zinthu zimene zimayenda the moving parts are finally settling down. Nimati ndikufunse ninuyo kuti the reformed CDF. Yes. Muli zotali zimene tikuza kunenamo kuti umumu ndi titenge izizi no tigwiye zimene zizi zimene yasinthirano CDF iya 5 billion. Yeah, so when sanadilo meneko chamalize for wambia reach. Okay. In terms of the mandate kumaso why is it that my MPs are doing this and that? Yeah. No first one ngonika kunena kuti in a democratic country where we follow fundamental principles of the constitution. Akatena account my diverse views na dana that should not be your enemy. Sitinga magwirizani honestly by exactly. Yes. So ngasimugwizana ena kuti by tikafuse ku court. The reason why the courts were established was to interpret and ngasimuvana. The court of interpret musira nini they not your enemies. At the end of the day we all have to make a progress going forward. Kuma tukanga kuti sovano we're creating a necessary enmity which is not supposed to be there. Pamene wena tizigwira ntchito limodzi potokula dziko lathu. And then you want to bring in an unnecessary animosity, question the legality of a duality of trust, simply to intimidate the mandate of that trust. I think that is fundamentally wrong and under our democratic governance. I simply need to hide that one. Yeah. Now coming to the second question in terms of the CDF. No, this CDF provides both an opportunity and a test. Number one, you can provide my so most of the my boyfriend and my console. Was unprecedented. Kuna kuti close to 1.1 trillion if you take my console can go back to the shito. So you would pass my so only yes. Just a test for us to and the test like that one brings also creates an opportunity for people to grow. Number two, the CDF
the reform CDF, it aligns with the constitutional provisions, particularly section 150. Yomena imagamba kunena kuti loko the government should ensure that kunena kuti maconsular ali ndalama zoyenereza zota kuechiro yawo. Mwakhala mukuzi nena kwambiri mbuyo. Exactly. So this is a good starting point. Okay? Because we are getting from this 33.7% of the national development budget. Kunena kuti pasepa 100 yose mukutenga ku 37 kwacho. 33 kwacho. 7 tambala. Yomwe sinachitukuchokera pa 4 kwacho. Around that around those percentages Peter was so anthu akamamva zimenezi azikhala ninkhawa kapena azikhala mtima wawo phe kuti inu ngati association ya council muli kalikiliki kukonzekeresana kumene kuchifukwa ni ndalama zokuti anthu ena sadazigwire kuti nezo. Yes, of course. Nde kuti mene mwaneneramu kuti akhala mayeso. Yeah, it provides both a test and an opportunity, as I said. So mayeso amenewa mukhulupirira kuti council akhonza inuyo mukamaona at the rate of preparedness yanu mmene mwakonzekerera kuti akulaku kuzibwera ndalama mwina district imodzi ngati ili ma constituency kandi atatu you're talking of 15 billion. Yes. In close to 150 billion generally along the district and all. You can imagine that's a huge amount of money. Are your people ready on the ground to handle zimene zikufunikira memo mwamvesesa zimene zikufunika ndi mmene zikuenda zikalira? Our emphatic, I would say yes, we are ready. Wow. And we will rise up to the occasion. Wow. For so far, Ndekuti Minister of Local Government, got watertight. Kunena kuti zilizoende bwino. A National Local Finance Committee opanga mbali yao, a Minister of Finance, Commercial Investment Association dili mbali yao tuzipange. Makoso payo kapayo ka individually as a corporate body, noso opanga zao. Commercial civil society, noso also dili mbali mfuna apange. So I think we are ready. Changes will be there on the way. If the central government change the I mean, we should not expect just as a dial and Tampasari. Then I think will be expected too much. Tidali ndi thumba la Jesset is still there. Mukuona ngati kuti likuthandizirani motani kuti izi zisachite kukhalatu zachipongo zachilendo because anthu ena kunena kuti ma guidelines za Jesset ndabwinonso kwambiri kuti mwina tikanatha kungochita ride on the same considering kuti council amapanga zizi it was on performance based. Yes, iyaboma anthu akuna kuti mwina singachite kukhalira 100% performance based because ndekuti mwina kwina kwake tizamana zitungo zimakanalandira tikangoyang'ana kuti akupanga how do they sit together and talk to each other? Yeah, because mukangana maguidelines atulukachi munakhalimitika potsogoloko ndionena kuti zina zomwe zilimo zachuka kuchisende. Alright. Kunena kuti choyamba muone kuti chitokumusakhacho chikhale kuti atisakandi anthu. So it should be community driven development initiative. Komanso ika kwambiri mas issues of social accountability. Komanso ika issue tight guidelines unena kuti simungango kusandalama chisawawa kuti panga divert. Ndama tambwera kuti mutaisita mafandi pangire chipatala pakuta papena pange denga la unongeka la ujini tikapangire ukapena kuti pamudzi pano sizili bwino tikwe mafuta otusa magari moto ndikuti sizingatheketi magereza wawo. So it's also zokuti zili kuJSED chabwino. So it's kind of kuti JSED has been a springboard kapena kuti a stepping stone kuti council achite bwino fa kuti JSED jena bwe mwakambira mtu onena kuti some councils ndamasamalandi ndasana chite bwino performance ikakhala kutirako nde amoneka ngamba kuti nde usitu chita bwino nde inapangitsa kuti aliyese achilimike asabani achange gear in terms of their performance in all spheres of their work. So zinapangitsa kuti as a result tiyambe kulandira sopano German and qualified audit reports for first time ma district councils also zimene zichi ni mafusa JSED ndamea pangitsa tsokunena kuti councils ambiri asinthe kapakeshidwe zawo. Tinaipa mateka awezi I don't know ngati mwamaliza mateka awezi amene tikuwapeza no pa reformed CDF mwamaliza iniyo mwapisa sinamalize. Tathokozesa president Professor Kapita Mutharika for living up to his words during the campaign trail to facilitate driving of a meaningful fiscal devolution. And if I make one big authorities because to us he sets the bar of fiscal devolution very high.
kuzorenga from 2014 mena amapangira for first time naona kuti mdziko mnomo ma city council nabolana ndrama zero ok akuzomakonza misewu ya madera mawo. That started during his first term. Mukona ma stadiums ambiri amakuda ma district. It was his first term. Kumaso kuti tikhali ma stadium amene aja anthu ena ankayang'ana mosiyana adeso kuti ma stadium adali kuti community driven inali chitukuko chimene amafuna maderamo kapena chidakhala ngati boma lango. Yes, it's subjective from one council to another. Because patomo ngapita ma district development plan ambiri ngasuzumiramo mumoneka ma stadium alimo ndithu ndikoza kupasa nchisanzo ngati chakukalonga. Ineyo I was once a committee member committee omwe inakhazikitsa kuti ionesese kuti kukalonga kwa stadium, and that was 2012. You understand that? So when the government came in to provide the stadium, I don't think so kuti anaphonya kwenikweni mamuna kwenako singathe kudziwa bwino. Komano what I know is ndikasuzuma ma district development plan ambiri kapena ma urban development plan anthamakamba ma stadium. Now kwinano quality ya zomangidwazo tidaona zithunzi za Joyce Chitsulo stadium oneka kuti ndithu yayambako kung'ambika kung'aluka chani ndi ma 5 billion akwera. Stadium major sana mangida amwaza district council. It was centrally contracted. Mutajojo no so khulubira kuti ikanakhala kuti yachita handle ndi council mukhulubira kuti no I'm not saying kuti inapanga ndi handle ndi council but sima difosa. Yes, kufusa kuti there was a defect. Yes, since na mangido bwino. Yes, so ndunena kuti stadium muja sana mange directed da mwaza district council. It was centrally controlled. Yes, ndiye muna chituzi kuti atakuzokana njimene rojo kuti muna mwanza sina pange chito yoneka bwino ndi mafata pange defend. Okay, yeah. So muna division nena kuti ma takeaways the mamika president mabeka zituna kuti 2015 it was under his administration anapange introduced district development fund kapena kuti infrastructure development fund nena kuti ma plans ama council makanawo they should be funded through this special funding. Right? So you can see the pattern of a commitment towards meaningful fiscal devolution in this country by APM, the president of this country. For that, we are grateful. Komabe, this unprecedented fiscal devolution towards development fund satisfies the Kuruza site on other equally important areas, human operations. Right. Which means people are overexcited. 5 billion, they would it's a magic wand. No. Kuli zina zokuti council mabanga singapange ndi 5 billion. No, was administrations. Alright? Iyamaisha kuti restricted funding, conditional funding. Yokugwira ntchito zimene yabwerera. Ashogika ndi 2% ipanga ndeko makhandra zina zomwe council koza kupanga bayo yoka jamali general source fund ndi other legal transaction ndiwo magula magetsi kupanga misonkhano ya nkumano wa makonso makasazi kupanga management meetings modi isingajebe malawasi yani. It's not unless ngata kupita kupanga chitukuko. Koma kuti pali bazipena baje nyamuka kupita kulilongwe ndi tibwereke ku CDF ku tibwezeresa tikadulisa ziphaso musika. It's not possible. Amfuma adwala mapisa chipatala tiye paramount. Tibwereke CDF ndeti zabwe tibwereka ku basali ko kabena kwa azimai. It's not possible. It's restricted funding. Ndama mokhoza kuuza meneko ndi ORT kapena GIF. Akuzakweza mafumu kubaya president kubaya nduna akonzekerese ndama khoza kuyuza ndi GRF ndi ORT kuchipata kuja mamplas kuti ayende mafuta makule mageti ndi ORT. Nde tikayangana kwambiri unena kuti CDF yabwendezo zikha tayari nzapeza kuti kuchipata kuja service ili bwino zinyana sizikutoledwa muna other services sizikuteka ndiye atozamba koma ndama muli nazo ndiye ndi kukheza tona kuti ngakhale kuti ambochita bwino komabe kwa T ndi ku GRF still down bayangana amene ma percentages amene abwera mu budget document muti komabe kuti uku kwa T ndi ku GRF sizikuyenda chifukwa muna pakatipa mnamva kuti muna console ya nkota bwana mkubwa ndi date of finance wakale awuzola apite kulipa but around 600 million that money suda anaja anaibwereka mtaboro but funika izofunika was very important can't do without it kuchipata kulibe mafuta they need ample plan kubwereka kwapa
kuti mawa zisazaoneke molakwika. Are there procedures that you can follow? Do you have to seek permission from elsewhere? Because sometimes munthu mata kuvulala zolinga zako zili zabwino koma zimene wapangazo sudapange molondola. Yes, of course. But my threshold anaiga ukuthi you seek guidance from the National Governance Committee. Komano mafika zilukamba sina nangobeka tsiku limodzi ndiyazaka. Ndilumuna anasanfika that threshold ndiyati bweka pang'ono zatifuta afuma akwakweza mafumu. There's no money or at least inabwera. Ndukamba pano ndama za marriage ena makhaso nasanandi mu ine plan financial year. Ndiye pakufunika kuti pachitike very important expenditure activity. What does the DC do? Tingobweka osanena kuti sizimene zisijikwanisa kupanga chifukwa tibe ndalama anga kucho senchito because of people who like to say that have never been in the service. There's sometimes where sunganene kuti a parliament adwala ndiye tibe ndalama sibinochipatala. What consequences they could face even from the community? Tibe ndalama. But I'm asking you, Mr. Msisi. I know because sometimes munthu mavulala amati chisoni chidapangwali. Yes. Chifukwa kufuna kupanga zinthu zokuti malamulo akazakupeza even utazanena kuti zolinga zako zinali zabwino. Yes. Chipozimozi chisazo tapereka kuti tikufuna kudena kuti tatenga tayitanisa ndalama kuti fulate mange school. Yes. Koma tazazikira kuti kuchipatala kufunika fuel akatengodwa ndesi tingatenge ndama manager because sizizamveka bwino olo mutazazifotokoza mukumveka kuti komatu munthu akanatha kutisiya ansaza kumvera ni chisoni chifukwa chokuti mwasokonezabe. Yes, so many more for sometimes medicine matogana ndizo zinazipanga komanso kumakha political pressure interference from some political actors. DI zimene zichitikira cannot do without this. Ndezi zibalance bwana because ma political pressure mabwera sama za kuteteza zikakuonekera. Nanga sisi zikhala zopanda makalata iwo sapempha kuti tandile mbeleni kaimero kuti manza onese umboni kuti analiona labwawa amene amandiuza kuti ndithandize pa nthawi iyi. Yeah, so maso issue makhalira kuti amakhandi chikhulupiriro kuti ndalama ichayibwera was in budget approved estimate ndeka bwera tisabwezera zingati kuti iniyo munthu mwambulika ndalama ndiye kuti ndikubwezani manje lero ndi Friday in Saturday mwakongula shuka waiting kuti mtu akalibweza tani tikapolitika ndiye mtu yamba kuthawa but you are following that on the premise kuti ndi legitimate expectation tena panje. Yes. So vuto limene ndikufuna kuti mundipase mundithandizeko. That's why now I was saying with the CDF mena bwelera this development fund mena kulira should not make us lose oversight on other important fiscal devolution area which is ORT komanso ndi general resource fund kuti kaso ibalance chifukwa sunagule mataya labwino po budget ndakuti. Yeah. So you end up yes. You also need a battery. Yes. For your engine, exactly. So that's where I was saying we are very appreciative of government. For this Zambia Manga this unprecedented fiscal devolution to our local development. Might bank balance. Now I think my example in the reaction Amagas reaction to CDF. Yes, of course. Yeah, ndeti pite kunkhani na pa takati kuona nditu chipepala chikunena kuti makhansala ano aganizira kamswahala kama khansala kakwera ndithu kaloni kuti agule choyendera kakwera ndithu zimene zinandikumbusa ma interview amene takhati kupangapo ino ndine mbuyomo ma condition of service a makhansala ajamuka kana kuti isininkakana tinka ino ndine tinkasusana kuti kodi makhansala akamamba ntchito samaziwa akuzakhanga takudabwa atayamba ntchito kuti mulibembo zimene amaganiza kuti zilimobe mwakumbukira amene ine sindingakhomerere kuti asatenge loan yogula galimoto koma ndimene akuti zimezo sungapite umakafuna nokuti zichitike chifukwa choti iwe walowamo. Yeah, but that time your argument was not kuti why are they claiming this? No, I was saying kuti they should have done due diligence. Usanasankhe ntchito imene wasankha uzizo kuti ntchito imeneyi mulizodani so that ukapita nkati mucho sambe kukakana kuti si imene ndimaganizira ndinkaona ngati kuti pali loan ndikhoza kugula gamoto panopa ndilephera kugula even njinga ya moto. But anyway
that's besides the point. Yes. What we're saying is kodi ma condition of service panopa are you happy ndi kusintha kumene kwachitika apa pamo kapena you still have problems and gaps in madera ena? No, choyamba tiwetatokoze boma state president komanso anduna athu azamboma ngono ndi chituo chakumudzi honorable Ben Piri MP komanso ndi minister of finance honorable Joseph Manazeka MP kuna kuti kukweza kwezako apanga jump to almost close to 100%. And kukweza na kweza time na 2019 akuza kweza sopano nditu ndika percentage kabwino. We're very grateful that kuna kuti we should motivate the ward councillors for them to be able to effectively dedicate their time in the voluntary work, but at the same time they need to be fair and compensated. They cannot be adequately compensated because it's a part-time, but that to be fair, compensated. Where fair shall mean what? At least something that is reasonable. And we feel for the time being this is reasonable. So mtu akasema business zache akasia chito yache mama kuya tsiku ndisika ndo ulimi ndikapanga cancel business, that would be a fair compensation. However, there's still some gaps. I mean, especially by the mobility. Well, there's a need to cancel as to manage to drive a small car. Because my older building that I had, and the Mafican the weather is not conducive when you use a motorcycle. And the Monabo saw the Macasina Pagadipa. Ndimbuyo awachita kongozi za njinga moto kumalika, including the recently integrated campus this cohort. So tunazena kuti banji patakala duty waiver on one vehicle for 5 years. Na kuti makasa they can be able to afford to buy a duty free vehicle. I think that's one. I think that area was not really considered. Just considered dead, but we will still be engaging the government to ensure that this area we can really consider. Yes. Mukuonera Times exclusive imene tikucheza ndi Bambo Hadrod Zeru Kandawire amene ndi mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association MALGA. Nde tipita ku break tikachoka kumeneko timve zina. Wow, I think Tapefish looks amazing on the door. The electric blue cut it for me. Come on, look at the tango, candy pink, then orange. Okay, good line. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Welcome back to Times exclusive minute chitamwayi kuti tikucheza ndi Bambo Hadrod Zeru Kandawire amene ndi mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association MALGA. Takulandiraniso Mkandawire chigawo chachiwiri timakambirana za ma condition of service nde takambapo za makansala komano mwina msanga kumatuka maona mameya waso amaseyana ndithu ajomo atakukhala kuti akuyendera yopuma Blantyre koma kupita ndithu ma district mwinamu ma municipality mu kupeza kuti mayor ndithu aya kulephera kugula even njinga ata njinga moto. Yes. Mayor ndithu. Yeah, sono zimenezi mukuona ngati zikanakhala bwanji komanso ma controlling officers ma DCs ndanzawo mwakhamu madandaula mbuye muja I think tikakambambo zaka pool vehicle kuti mpaka na DC akupita ntchito
galimoto yapapu yakukhanga ambulance kwera ndithu ambulance mwamsanga kumene kumukhoza kufuna kuyankhulako zotani chomwe chokhacho lena kuti pana ma-urban councils ena ndang'ono kwambiri chinaluchenza kukamba za makhaso ngati Mangochi municipality Kasungu sangakonese kugula gambo mukamba ya his worship Jomo Osman ngati yakuyendera because of base yawo ya revenue ndipo kabodi na pemphero kuti bwanji atayangana paso mene kuona kuti government should come in and intervene because these are public officers mayor ni mayor yes and these are public officers the government can say okay fine our sanga police power why don't we intervene is either chosa pomwe na jude the council can manage to buy or else wagulira kwa pasa because these are mayors that representing the country they represent the face of local government service in this country kuma control officers sina kampuni ya kuti why is it that in this country my DCs commissioners, mm chief executive officers, particularly small body councils, they're the only public officers who don't have an official vehicle. Ijamati office to order. All other public institutions, constitution the body after 12 months, box, America Songo, that one, yes, over 40 million. Alright? Now look at the scale and responsibility assigned to the district commissioners. That's what we said. Okay, going forward, and particularly this request will become more important than before. Why? These people will be handling bills of kwacha. That will be a motivation. Much as you can be driven by a conviction public service, conversation has to be attached to it a personal motivation, and that cannot be ruled out. So these people will be handling these bills of kwacha. There's also a need to motivate personnel. That's why this scheme should be rolled out. Makosana, vehicle, official vehicle with a personal to order. After this period, they hand him to service. Are able to take this vehicle a judge and all other public officers. Chabuin, my guidelines are CDF. Reaction yan Jodani, Amauga. Yeah, but basically, they provide a step towards the realization of meaningful community participation and community-driven local development. Right. Because the guidelines generally have placed citizens at the heart of projects identification, prioritization, implementation, as well as monitoring. Right? Commercial guidelines are robust social accountability mechanism. Kutipakali tu kauni unaona kuti kuli koso ndana kwenda banji kuli shiro chikuenda banji kupanga tipambala ndana kwa hiyo these guidelines are very robust on that one acha bwana komaso aikama guidelines what are tight na kuti in terms of public finance management zitu zile komano ma guidelines have not fully complied with the High Court decision when bank alright in the case of the legislative trustees of the Malawi Local Government Association, this is Attorney General. Because the decision of the High Court, right, was driven by the desire to uphold the rule of law and also the core principles of constitutionalism, which entails that exercise of power should be limited. There should not be overreach. There's still overreach. Your members of parliament into local development. They have been given an active role into management, into prioritization of projects, identification, and even countersigning of funds. And yet the court said members of parliament, the role of signing project identification forms should be replaced by another stakeholder. It's very clear in the decision of the High Court. The High Court did not say add other stakeholders. No. Said replace. So that I would just say MP or Samasa Inide by another trainer, they should local government within the dynamic. Exactly. So our expectation was members of parliament will be assigned oversight. Guys, the monitoring, evaluating and all that. But not prioritization, at the same time identification and countersigning, at the same time they can appropriate the funds at the national level, then I should also provide oversight through my parliamentary committees and public accounts committee. Now we feel like that is overreach because it does not comply with the
the decision of the High Court forest. Ndiyeno mutanipo pamenepopo, are you intending to go back to the court kapena mufuna muyankhulisane ndi a local government kunena kuti kodi a president tidamva kulankhula kuti tapangani ma guidelines, these guidelines have been done, was there a need kuti pakhale review ya ma guidelines before adoption? There's supposed to be consultations, and this is a general process. It's a established standard that such important document concerning regulation on the local authorities. Local authorities, through the umbrella board, were supposed to be consulted. And this has been there was no a single person who was consulted, not even members of parliament themselves. They were not consulted. We were promised by the Minister of Finance, Economic Planning and Decentralization. Yes, that will be consulted. And we made a follow-ups with the relevant authorities, but we were not consulted until even the first and first official those guidelines. Now, that go back to then I got that hard copy and we started going through it. So there's a lot of secrecy towards the formation of guidelines, much as generally the guidelines are conforming with the principles and cornerstones of decentralization. But on this one, they're falling short. And what do you want to be done? No, we're going to write the Attorney General because we sued the Attorney General. So we're going to write the Attorney General, informing him that you have identified these areas, and as the principal legal advisor of the government, the Attorney General should advise the relevant authorities to revise those grey areas. Sure. Chabwino tikuthamangitsana ndi nthawi pali nkhani inaso ija timati ma political postings and interdictions zimene zizi tikuziyankhulapa chifukwa chokuti ma directors akusunthidwa. Director wao kwakupita wapita ku ma ministries and ma MDAs mukuzimva bwanji zimene zino ngati Malawi Local Government Association? No, kumusuntha munthu from dera ilipita izi padi chiwavika maso kapita malamulo muchi Local Government Act inanena kuti anduna adza maboma ang'ono ali ndi mphamvu yosuntha munthu choka amene akupanga hold officer director komanso officer control officer from one council to another on recommendation of the Local Government Commission. And if you the minister is going to make a decision on the recommendation of the Affairs Commission, and this has been done. So the Local Affairs Commission, this is our recommendation for him just to approve, and that process has been done, and there's nothing wrong with that. So long as the simple to enhance efficiency. Chifukwa so mtu akasa wabiti pamoja ntayari energy member kutsika motivation member kutsika. So you need to bring fresh energy, fresh ideas into a new space, and that is allowable in human resource. So even no time mtu kusunta mtu kujoga kumzozo bureau bila ulonga bureau, and there's nothing, and that's allowable in HR management. There's nothing wrong with that, so long as there's no any other reasons behind it except the way that was us. There's no so these movements of my directors, my local government, and all that at this current region, you're saying I don't my directors akulira jamwina adali mazirao kumene kujande asuntha mazirasana asana aswe. I cannot speculate. I don't know why some people are not comfortable with that. Maybe this is not my reasons now. Because the energy transfer is not comfortable generally. Even kama suntabo isi, yes, of course. And that is obvious. But as I said, so long as based on recommendation, for 5 years, I mean, there's nothing wrong taking this decision as long as the decision is driven with the motivation to bring efficiency and effectiveness in the system. There's nothing wrong with that. Chapel, kani inaso imene inuyo maga makhala mukugamba ndi kukhanga ndi kufunsa lamulo limene likupereka mphamvu ku nduna wa zaumoyo wosuntha wa ma health workers kupitisa kunchosa uku health worker kumpitisa ukuku mudandaula chani? Tikangana Local Government Service Act komanso Local Government Act amene ali mphamvu yosuntha anthu okugwira ntchito because local government service ndi imodzi aliyense amene ali ku council local ntchito council local government service ngakhala atakhala kuti ali pansi pa unduna koma ngati amponya council amene ndi local government service. So tindi local government service imodzi one
kulibe ma local governments atatu kapena 4 now tikangana zonsezo malamulo onsewo ndakutchulawo akunena kuti amene ali mphamvu yosuntha munthu ndi local service commission pamwe ndi omwe director kusika pasi kuchoka pa director kupita pa control officer amene ali ndi mphamvu yopanga transfer ndi nduna on recommendation of the local government service commission ndeti maunikira nduna za moyo sofu na kuti iniyo mkanangopeka upangire kuti malingana ndi quality assurance yathu tuona ngati mtasuntha anthu pa zifukwa zilizo and the decision aina kupanga ndi our minister of local government local service commission that will undertake independent decision on recommendation of policy guidance for the minister of health chifukwa kuti tibwerese policy alignment komanso tipewe duplication of roles and responsibilities ndio tunakosa menzo chabwino kusuntha pamenepo tikambiranepo nkhani ya mankhwala budget ya mankhwala imayenda bwanji fa kumene koso kumakhala nkhani zina zonena kuti choyamba mankhwala kuti achoke ku Central Medical Store kuti akafike kwa DC akafike ku chipatala ka health center zikumakhala zikutalika komanso kodi vuto ndi ndani kodi imakhala requisition yochokera uko tatifotokozereni za mabudget ya mankhwala zimakhala bwanji makhansolo so chomwe chenjeonena kuti budget imakhala council kuti mula district council daipasa 10 kwacha kuti igule mankhwala kapena 100 kwacha igule mankhwala ndipo 100 kwacha pacha 90 kwacha makhala Central Medical Stores kapena kuti National Governance Committee nde amulanje aina kungolemba mchingerezi machwa cha requisition ndikuno kuti pasina panel makaro ni 10 mchose pa ndama yathu 90 kwacha munayo icha yes nde National Governance Committee imauza kulati kulipirana so ngatino mankhwaja kulibe ku Central Medical Stores ndekuti amulanje sandira panado makaro ni 10 ndikuti angukhala kumandama yoza nayo nde tinazapempha kuti chabwino bwanji ndalama ina zipita kuti ngo muzanyosolera kuti kutenga kashi kukagula kwina pano dapezeke kuti anangozo alandire chithandizo ndimene sona zino pa 100 kwacha 10 kwacha zikupatsana 90 kwacha zitani zikhalabe koita nsamangala ndipo napeza kuti Central Medical Stores mankhwala ilibe ndeka tengo chayatha it means kuti ndekuti afazikukhala orondama budget je kama mankhwala ina kalida okay nifati mapempa kuti bwanji kwereko itafika pa 50 kwacha au pa 30 kwacha kodi zimenezo sizingasokonezeso ntchito za Central Medical Store ali sala kanti ndama tawo mapeta kanthu azingogulawa zachisawa watu although the idea of having a Central Medical Store ngati njira imodzi yoteteza ndi mwina ndama samasakaziki zikhala kuti I know nthawi inakati kucheza nano manena kuti even mitengo yogulira mankhwala kwemakhala yokwera kusiyana ndi kuti anthu ajaka nakhala kuti amagula okha pa msika asika sokoneza first kuti situ kuti tunena kuti inde kuti pass 100% koma they should return ndalama inayo ikhabe kuti ikadebe ndi Central Medical Stores ina ipite kuma console taona pakusankhidwa maujeni makansomu makomiti machandi mameya machairpersoni mazikuoneka kuti ito amayi ambiri sadasankhidwe actually ndikaona maboma 28 ndi mayi mmodzi yekha amene wasankhidwa ngati chairperson ndi mayi amene anasankhidwa kuli boma komanso out of mizinda mwathu munomo 8 mulibe meya wachizimayi zokhala bwanji tikupanga bwanji zinthu zathu mkandawiri ndizokhumudwitsa kwambiri unena kuti for first time tatsika kwambiri fa pakati pa timapanga mageni timakwera na kuti aona ndithu amayi masinthana amayi tuchoka mayi kukwera mayi meya ndi deputy officers amayi yes mangochi nali meya wachizimayi ndithu kumona mzomba deputy kucheza deputy kuzuzu deputy timakwera ndithu kuna kuti we make the progress koma tufuna pake kafukufuku want to understand the underlying causes kuchitika dijana kuti muna sogoloko if there's any policy shift iko zochitika muna tipangire comment kamena there's need capacity building tiko za kupanga comment kamena programming imwe tiko za kupanga tivange bozi tatsika kwambiri ndikuti kupanda likoma tikana tilachira manyazi now amayiwo tikumaona ndithu akuyimira nawo kufuna kukhala makansala majani yomakavuta bwanji kusogoloko kuti
I know kuti pamakhala ndale zina zimachitika muchokera muzipanimo. Do you think kuti ndale zimene zikutisokoneza kapenabe palibe amayiwa kuti simunasa kubwera kwambiri patsogolo kufuna kutenga zinthuzi? Have we seen women competing, wanting to be nkumakalephera pa zisankhopo kapena yomweyi pena pake amayi kumafuna kuti akhale kumbuyo kukhulupirira kuti tukamba nkhani za uchembere koma asogolere ndi nzibambo yemwe samaziwa ivi kuti uchembere umayenda bwanji? Panopa, as I said, we can speculate because we need to undertake a rapid assessment. Put it in vain. But in the sense of you need to have scientific evidence. You need to speak authority. Otherwise, because of speculate, my speculations are there. We're also speculating at the moment, but we need to undertake a scientific study to come up with scientific evidence. Now, tiyangane no ma property rates. Imene iso nkhani inayo kuti kodi mvuto ndi chani? Tini malamulo ofoka. What is the problem ndi kulipira kwa ma properties athu mene timapangira kuje ndi makhansoni bwana Mkandawire? Vuto ndona kuti I think kuli a lot of laxity. Nena kuti amsafu nopereka ma kuti kulibe chilambo chokugwirika. You can't pay MIA. Mkudziwa kuti muchedwe sopeka ma returns au business yako we MIA ama kucharge ma penalties akula koma tukuona ngati kuti kwathu ku government tinafoka kwambiri ama toxic koma kutseka kuja imakhala just kuti is an administrative arrangement compelling ndithu yeni it's not there. Komano anthu ena amaona kuti kodi chikulimira maretsi wa chifukwa chani? We are not enjoying any service from our council. Which service are they looking for? Mesa makanso amainali zikatitengera kandi zinyalala zikachosa ujeni azitikonzera ujeni akakuti kaya muli masowa systems amene ali anda ujeni misewu ina ndithu ili anda council pali schools ina zili anda council koma amapezeka kuti ata nana kuza kuti ndeti zilipira. Are you sure kuti the council does not do any service? Not any but mwa uje ndizi nthawi zingati zimene even in town munomo Amkandawire ine ndi makhala town ndi kwasele chisanzo cha kwathu ine ndi makhala town muno mokuti mpaka panova ifeyo zinyalala zathu anthu ena amba kubweresa mapikapu awo tulipira chifukwa choti akaso ya brand asapanganikayi tidagwirizana kuti lachitatu linali lonse azibwera umazatenga mabini athu mpaka na galo amatha kudya kutani osabwera ati gamoto yavuta mafuta alibe satiuza kuti musatuluse katundu wanu lesitibwera pena mwangozi abwera ati sizinatuluse ndipo safuna ma inconveniences amene wafe we made special arrangements with some private ujin amene akuti panga zimenezo. Now why would I be compelled to pay city? Yes, permanent service imene ndikwena ndizipanga enjoy not just the city even in my console mwina. Yes, okay, ndina kuti a property rate, a city rate is a tax. You don't choose to pay tax. It's a law. It's not a service. Would I pay because I must get a service? It is an obligation. All right. You and me pay a lot of taxes to MIA. Whether we go to the hospital, there's a drug or not, we still have to pay. All right. If the service is now a different issue that we need to discuss and hold the council accountable. So why not providing services? We cannot fail to pay the tax because there's no service. We need to pay. And later on engage the council and engage the council in why are we have there's a shortfall in this, there's a shortfall in this end. But a property rate is still rate, a market fee is a tax which must be paid. Unfortunately, because of the weaknesses in terms of enforcement and the weak penalties, pali malo ena akukaniza kuti simungamapangire malonda koma akubwera kuti azadulise paso. We are sending contradicting messages. You can't sell here. You can't sell here. No, market fee. Yes. I'm not so sure where that is happening. I need to find out. Pamene kumasewedwa masewero a timu ya Big Bullets ndi Wanderers mu chikho cha Charity Shield. Kudachitika ka incident kena mene mfumu ya mzinda wa Lilongwe adayikaniza kuti sakakhale nawo ku podium kopereka chikhochi nde anthu nkumadabwa kuti sikukhala bwanji kumene kukudali akuluakulu aboma
kodi tatiuzeni mamsanga chinachitika ndi chani andi tingakonze pati. No, that was a very great about development. Zokhulisa kwambiri and titokweze kuti afamu maso makulena na invest bank na pepesa chifukwa uje ni mfumu ya mzinda wa Lilongwe ndeka sina mpange invite he carries the flag of the city nifaka amenda flag akamagusa S1 ka BT1 amenda flag ameje ndimino kanzinda or state president wa kunja kamabwera makapeka sawache office watch so kasana pangidwa register sana pangidwa invited akabaya pa function you must drive our attention, shift our attention to him or her ngati funya muzinda and do the appropriate adjustment kuti alido maure. So that was regrettable and we will hope going forward zichitika chabwino. Ndeni makupatsani mpata kuti mulankhule za kukhosi ndimaona kuti kudaliso mkumano umene kwatuluka press statement yokhuza za maujenisi machani mabongwe mati machani ndikumbuseni masivo society mabongwe mwese aboma amene ndemu kamamangirira kuti nthawi yathu yadithira mungu phatikiza reaction yanu komanso mawanu otsiriza. No, zoma akambasi masivo society pankani ya city guidelines. I think it's good and zoma nakamba mandiro kuchakuna kuti the guidelines but that Mozambique did not fully comply with the High Court decision. On that one, we agree fully 100% with civil society. Right. In conclusion, in an age, muntu kapasiba responsibility, whether it's an institution, whether it's an individual, to undertake responsibility, you must not abdicate it. To satawe, cheat or move after civil. And one thing that we need to understand is that we now should be stick big. Could our lives begin to end the moment we have decided to remain silent on things that matter? As an association that has an obligation to speak and defend the interest of local government, decentralization and local development, we will not going to remain silent on things that matter. Thank you. Thank you. Simukala pay. Yes. But zinthu zimene zilizofunikira. That will not. That will be abdicating our responsibility, and we will not want to abdicate our responsibility. Anthu azimve bwanji kuti ankandawira kopyeza ankandawira kungonena amene amagwira ntchito yake. Ndakamba kuti we don't want to abdicate our responsibility to the town children. Aimve choncho. Chabwino. Amkandawire. It has been a pleasure. Mayankhula mwamphamvu. Thank you very much. Amakse mayankhula mwamphamvu ndithu makhansala amene amatifikira ena amakuyamikirani kuti I think you mwina chifukwa cha background yanu ya lawyer. No, anandimanchito and I accept it and I must do my job. Not because you're a lawyer. Nde mwina mwake mumazimvesesa zinthu zinazi mwina pomvesesa soti malamulo amatiyani. Maybe. Awa ndi bambo Hadrod Zeru Mkandawire amene ndi mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association umene amayang'anira ndithu anzathu amene wako local government ndiye anabwera muno kuti tizankhulisanepo nkhani zina ndi zina. Ndathokoza kwambiri bwana Mkandawire. Zinalanga ndine Wonder Msisya. Programu iyi amajambula ndi Francis Namondwe koma amene amazagwiragwiraso mbali nayo ndi Howard Singomvera. Ndithokoze ma sponsors athu a Rainbow Paints kufikira Sabata ya mawa chauta akalola ndi bye for now.